Ua kwv qhia kuv tias txhob ko lawm. Muab tsis qhia rau kwv. Koj puas tau noj tiag tiag? Qhia rau kuv ua kwv lawm. Qhov koj tej me nyuam coob coob luaj twb tsis muaj leej twg zov, tsis muaj leej twg hlub, chim tsis tuaj qhia peb yuav mus noj tshuaj. Tsis tau noj, nws tau xav tsis tau noj, chim chim siab tsis tau noj. Dag, tsis tau noj tiag tiag. Hloov koj twb tias koj noj ne. Noj ces txawm qhia, tsis tau noj ces txawm qhia. Qhia kev los rau peb. Nej kav tsij mus hauj lwm, nej txhob txhawb kuv tsis tau noj. Qhia siab tsis rau koj. Qhov twg nkaus qhia kuv ua kwv seb kuv pab los tsis koj, koj qhov twg nkaus? Qhov twg koj tias koj tag hau kev yog qhov twg nkaus qhia kuv. Qhov twg? Tsis muaj tsis xav nrog muab hlwb. Tsis mus hauj lwm ne, tsis mus hauj lwm. Nyuaj nyuaj siab, kho siab. Mus liab ces koj mus noj tshuaj ntxiv. Peb noj ces txawm qhia, twb tsis muaj tus tus, txawm qhov no ob nyuag tus me nyuam ntxuav koj thiab. No es nyuaj nyuaj siab los tuaj qhia kwv Loos lawv, ho pab pab yuav ces ib leeg khav ib los es kwv Loos twb txawm txaus nyiam ib yam nej hab no. Yus qhov twg yus muaj xav no yuam kev tsis tau. Noj tshuaj lawv txhob nyiam mov tsis loj los? Los mus ntawm los. Tsis tau noj, tsis tau noj, qhov muaj tsis tag tsis tau noj. Yog tias noj ces yog qhia tias noj tsis tau noj ces yog tias noj ces tshuav li taub xwb ho. Txhob nyiam mov tej yam kuv tsis paub los kuv noj pem kuv noj tshuaj li. Kuv tsis tau noj no. Noj ces xav pom li tsis pom. Tsis tau noj ces qhia kuv tias tsis tau noj, yus mus cov tsis muaj nyiaj ces tsis mus, ho yog tias noj ces cia mus hauv tias cov no thiab no cov loo no cov txiv lawv luag hlub hlub los twb tsis cuag yus niam txiv yus nyob hlub mog. Nab twb tsis hlub es tej nyuag twb tsis chim mus. Rau koj txiv tuag tej nyuag lam nrog lawv nyob xwb es tuav yus hluas yuav mus khwv nyiaj tau noj es kuv paub tias lawv laus lawv khwv tsis tau ces yus tsis hlub es. Peb yog noj no mas txawm hais, tsis noj mas txawm hais lauj. Tsis tau noj txiv, tsis tau noj, muaj siab tsis tau noj. Noj tsis txawv txawv. Tsis tau noj ces, ces noj ces kuv tsis tua nej pom, noj ces kuv tsis tua. Koj noj mus thaud yam? Koj lub maiv, mus tais twb tsis muaj mus khaum na. Twb yog noj no mas txawm hais es ua tshuaj cawm ho yog noj los tsis qhia tsis ho li, tsis tshuaj huam tuaj tsis pab tsis tau li. Kuv tsis tau noj, kuv noj ces, kuv noj ces kuv noj, kuv tsis tau noj tiag. Ua mob nraj tuag mas li os, ho yus tuag koj mas ua luaj kub ntiaj poob ntuj tawg nyob luag taw kub tas tiam neej no, yus tuag yus tus kheej mas yog txhaum loj tshaj. Mas txhob xav tias yuav no, qhov poob ntuj tawg ntawd mas qhov ntawd yog qhov txom nyem tshaj. Lub ntub txom nyem lub tus mus lej hnub hlawv hluav taws hab yog cas txom nyem, yuav tsum muab hluav taws leev yus saib. Ua cas ha? Koj noj tsis? Noj ces txawm hais mas. noj ces qhia ntag, noj no mas kuv tsis nyob, kuv tseem dag rau dab tsi dag tab sis qhov ua yam hais tias tsis tau noj ces tsis tau noj tiag.